Catrin Mara dwi a dwi'n actio rhan Elen yn y gyfres Rownd. A dyma 5 peth sy'n bwysig i fi. Y prif beth sy'n bwysig i fi pan byddai'n mynd mewn i gymeriad Elen ydy hein, sef y syffwyr gwallt, achos fel ydych chi'n gweld, mae yna llwyddiant rhwng ngwallt i a gwallt Elen. Mae hein yn cael ei ddefnyddio cyn i fi hyd yn oed dod fewn i'r gadair golir yn y bora. Mae hynny'n safio chdi bach amser i'r adran golir. Coffi. Mae hwn yn fag enfawr o goffi a fyddai'n mynd drwy un o hein bob ryw awr, natrog. Dwi'n mynd â coffi o fi gwaith bob dydd oherwydd mae o yn... Wel, na, oherwydd bod fi'n gaeth iddo fo. Peth arall sy'n bwysig iawn i fi ydy y ffôn, achos efo hwn dwi'n dysgu'n yn eilog. Be fydda i'n neud ydy recordio deialog pawb arall, a wedyn amseru yn eilog i, ond heb ddeud i byd, a wedyn mynd ymlaen i ddarllen deialog y person arall, ac wedyn mae gennau olygfa lle dwi yn ffitio'n eiriau fewn, a wedyn nid yn unig dwi'n dysgu'n eiriau, ond dwi hefyd yn ymarfer yr olygfa tra dwi'n gwneud hynny, felly mae o'n rhyw dric bach sy'n safio dipyn o amser. Beth arall sy'n bwysig iawn i fi ydy sgript bapur, a dwi'n un o'r unig aelodau cast dwi'n meddwl sydd yn dal i licio cael sgript bapur. Dwi'n licio cael nhw oherwydd bod fi, dwi'n meddwl, bach yn hen, a dwi'n licio ni lluniau yn nhw. Na, mae rhaid i fi fedru sbio ar bapur, dwi'n meddwl. Dwi ofn, falle gael gitio gan felldan yn rhywbeth os dwi'n troi i fynd o'r iPad. Ac yn olaf, mae hon yn bwysig iawn i fi, sef un o'r siacedi gyntaf ges i pan ddes i fewn i'r gyfres fel Elen, ac hefyd mae'n ysgoffa lot o bobl o un o'r siacedi Michael Jackson, a hefyd Adamant, felly pan dwi'n cerdded ar y set yn aml iawn mae bobl yn mynd hi hi, a dwi'n licio hynny achos mae'n rhoi rhyw egni gwahanol i'r olygfa. Hi hi! Diolch yn fawr iawn am wylio y 5 peth sy'n bwysig i fi. Os ydych chi eisiau gwylio mwy o fideos YouTube Rownd, cliciwch yn fama.